ma utawi perkara yuhka kang den critakake apa ma anna Quraisyan sak temene wong Quraisy lafaz berselisih sapa Quraisy ala wad'il hajaril aswadi ing atase ndelehake hajar aswad inda bina'il ka'bati ana sandinge bangunane Ka'bah. Terus niki kagem beri contoh atas penjelasan di atas, diceritakan bahwa ketika kabilah-kabilah di dalam kaum Quraisy berselisih pada saat akan meletakkan kembali Hajar Aswad di sisi Ka'bah. Wa kadat lan parek apa sya'an. Terus kalau wau ikhtalafat kalau wau iku taktatilu perang sapa Quraisy laula an ittafaqu lamun yento ora bersepakat sapa Quraisy ala tahkimi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing atase njaluk hukum dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perselisihan pada saat akan memasang kembali Hajar Aswad di samping Ka'bah itu hampir saja menyebabkan peperangan di antara kaum Quraisy seandainya tidak ada putusan, seandainya tidak ada pendamaian dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fabasato mongko beber nggelar ridaahu ing ridae Kanjeng Nabi, tegesipun rida nggih serbanipun Kanjeng Nabi, wa wada'alan delehake sapa Kanjeng Nabi al hajaro ing watu ai Hajar Aswad fihi ing dalem rida. Wa amarolan perintah sapa Kanjeng Nabi kulla qabilatin ing saben-saben qabilah, saben-saben klan suku antak khuda ing yento nyekel sapa qabilah bitorfin kelawan pucuk minas saubi saking pakaian ya rupane rida liyarfa'uhu supaya padha ngangkat sapa qabilah ing Hajar Aswad ma'an khalih bareng-bareng. Summa akhadha nuli njupuk sapa Kanjeng Nabi al hajaro ing watu ai Hajar Aswad wa wada'ahu lan delehake sapa Kanjeng Nabi ing Hajar Aswad fi maudhi'ihi ing dalem panggonane Hajar Aswad. Terus nalikanipun qabilah berseteru mengenai siapa yang berhak meletakkan kembali Hajar Aswad pada tempatnya, itu nyaris terjadi pertengkaran bahkan peperangan di antara qabilah-qabilah, di antara kepala-kepala qabilah yang ada di masyarakat Quraisy saat itu. Nah, atas tahkim penghakiman dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian mereka menjadi tidak jadi berperang. Nah, caranya bagaimana? Caranya Rasul sallallahu alaihi wasallam membuka
serbannya, lalu kemudian Rasul mengambil batu Hajar Aswad lalu ditaruh di atas serban tadi, lalu kemudian masing-masing kepala suku itu disuruh memegangi pojoknya, terus diangkat bersama-sama, lalu oleh Nabi diambil dan diletakkan di tempatnya di sisi Ka'bah. Wa bihadza lan kelawan ikilah fabasato ridaahu menika terus atas menapa ingkang dipun lampahi Kanjeng Rasul menika ittahalat dadi lepas apa al-uqdatu bundelan masalah persengketaan wasalimat lan dadi selamat apa kullu qabilatin saben-saben qabilah. Ini ada pelajaran yang baik bagi kita dan sekarang ditiru oleh para pemimpin modern, bahwa kepemimpinan yang baik itu adalah kepemimpinan yang menerapkan prinsip kegotong royongan. Jadi Rasulullah SAW mengajak partisipasi kepala-kepala suku Quraisy untuk kembali meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya. Jadi ini betul-betul sebuah suri tauladan yang sangat baik dari Rasulullah SAW di dalam memimpin masyarakat, dan sifat ini sudah dimiliki oleh Rasul sejak Rasul masih anak-anak sekalipun. Dan ini ya memang Rasulullah SAW kan pemimpin dunia yang nomor satu, yang luar biasa, bisa mengubah masyarakat jahiliyah menjadi masyarakat tauhidiyah dalam kurun masa sugeng beliau yang tidak boleh dikata tidak begitu lama toh. Wong beliau sampai usia 63 tahun tapi berhasil mengubah masyarakat jahiliyah menjadi masyarakat tauhidiyah. Menawi wonten tradisi keilmuan barat, misalipun wonten salah satu literatur yang ditulis oleh orang barat, bukunipun tebal sangat, judulipun The History of Arab atau Sejarah Arab, dipun tulis dening salah seorang orientalis, orang yang mengkaji Islam tapi tujuannya untuk ilmu dan kadang-kadang untuk menjatuhkan Islam. Niku menulis bahwa masyarakat jahiliyah itu bukan masyarakat yang primitif, terutama di dalam kehidupan duniawi. Jadi masyarakat jahiliyah itu bukan primitif dalam kehidupan duniawi, karena di antara mereka juga ada konglomeratnya, di antara mereka juga ada para pembesarnya, ada tokoh-tokoh yang berpengaruh. Nah, maka lalu disimpulkan yang disebut jahiliyah itu adalah jahiliyah peradaban atau tamaduni, dan jahiliyah akidah atau keimanannya. Bagaimana tidak jahiliyah peradaban? Karena kalau ada anak lahir perempuan lalu dikubur hidup-hidup, itu namanya jahiliyah peradaban. Kalau dalam tradisi sosiologi barat itu dianggap hal yang wajar, bisa dimengerti oleh sosiologi barat. Karena apa? Karena tabiat, adat istiadat orang Makkah itu, orang Quraisy itu satu nomaden, berpindah-pindah.
Dua, itu pekerjaannya berperang untuk menaklukkan orang lain dan daerah lain. Nah, karena berpindah-pindah dan berperang, maka anak perempuan itu dikonstruksi, dinyatakan sebagai beban. Dan berlaku hukum di sana kalau ada peperangan antara dua kabilah yang satu kalah, maka anak perempuan dan istri-istri yang kalah itu menjadi harta rampasan perang bagi kabilah yang menang. Dan yang namanya rampasan perang itu boleh diapa sajakan, boleh dinikah, boleh digauli tanpa nikah, bahkan boleh dibunuh secara semena-mena. Nah, oleh karena itu, maka dalam tradisi Quraisy jahiliyah saat itu, daripada nanti diajak perang lalu dia kalah, kemudian anaknya akan diperlakukan secara tidak manusiawi oleh musuh yang menang dalam peperangan, maka kemudian lebih baik dia punya pendapat, orang-orang Quraisy jahiliyah itu, lebih baik anak saya kalau lahir perempuan tak bunuh saja, supaya nanti kalau saya perang kalah tidak memalukan seumur-umur terhadap kabilah atau klan saya. Nah, itu cara pandang jahiliyah tamadun, jahiliyah peradaban ya, jahiliyah yang bersifat peradaban. Tapi kalau kekayaan, orang Arab Quraisy itu juga kaya-kaya. Nggih, jadi ini bagian pertama menika ingkang alinea terakhir menika Hadratus Syekh menekankan sifat sidik dan amanahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai lawan pun menjadi segan kepada beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismul awwalu utawi bagian kang kawitan iku fi sirati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mertelake ing dalem perjalanan hidupipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I'lam warwasira anna sirata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sak temene perjalanan hidupipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiya sirah iku tariqun najati, dalan kesuksesan, dalan keselamatan, liman kedue wong aroda kang ngarepake sapa man as-sa'adata ing kebahagiaan fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat. Dados sirah Nabi menika jalan kesuksesan bagi orang-orang yang mengharapkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Kunci sukses adalah memahami sirah Nabi, mencontoh sirah Nabi, dan melaksanakan apa-apa yang dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibaratipun kita ini adalah umatnya Nabi, itu ya kalau mengidolakan ya mengidolakan Nabi. Kalau membuat model, ya Nabilah yang menjadi model kita. Jadi ini bagi tradisi pesantren ini sudah menjadi sangat masyhur bahwa kalau kita itu ya yang kita jadikan model ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifala lan kaya apa ora, mengapa tidak, wa qad qala Allah taala, wa qad qala temen sampun dawuh sapa Allah taala, Gusti Allah taala, fi kitabihi ing dalem kitabe Allah taala, al-karimi kang mulya.
Rupinipun dawuh, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana temen ana iku lakum kedue sira kabeh fi rasulillahi ing dalem dirinipun Rasulullah apa uswatun conto tulodo hasanatun kang bagus liman kedue wong kana kang ana sapa man ana iku yarju padha ngarepake sapa man Allah ing Allah wal yaumal akhir lan dina akhir wa dzakara lan eling sapa man Allah ing Gusti Allah kasiron kelawan akeh. Menawi Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli kalian Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti wonten ngen Jalalain menika maringi makna utawi tafsir yarjullah menika yakhafuhu. Dados artosipun takut kepada Allah. Mila anggenipun ngertosaken nggih liman kedue wong kana kang ana sapa man ana iku yarju padha wedi sapa man Allah ing Allah. Terus fahiya mongko utawi sirah idzan ing dalem arikalane tariqun najah iku a'dhamu syifain luweh agung-agunge tombo luweh agung-agunge obat lin nufusi maring pira-pira jiwa wa akbaru wasilatin lan luweh gedhe-gedhene sarana wasilah litahdzibi maring bersehaken mensucikan nafas mensucikan jiwa. Idza qara'ta lamun maca sapa sira bita'ammulin kelawan apa angen-angen gateake wa tadabburin lan angen-angen secara mendalam untuk diambil pelajarannya alal uslubi ing atase cara susunan Al-Qur'ani kang bangsa Qur'an ay annal Qur'ana tegese sak temene Al-Qur'an iku zakaro nuturake apa Al-Qur'an ar-rasula ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi mawadhi'a katsiratin ing dalem pira-pira panggonan kan akeh minal wijhati saking arah saking aspek saking dalan al akhlaqiyati kang bangsa akhlak wa taraka lan ninggal apa Al-Qur'an ma ing perkara laisa kang ora ana iku lahu kedue ma apa alaqatun hubungan bil akhlaqi kelawan akhlak. Terus ngeten sakderenge kula tambahaken keterangan monggo kita gatosaken cara para masyayikh, cara para ulama salafus soleh dahulu di dalam menulis kitab atau di dalam menulis naskah. Niku senantiasa marojik utamanya adalah Al-Quran. Dan kemudian nanti marojik berikutnya atau rujukan berikutnya adalah Al-Hadis, baru dawuh ulama. Terus dalam tradisi Islam awal, dalam tradisi Islam para kiai zaman rumiyin, niku tradisi menjaga sanad keilmuan itu sudah dibangun dan itu sudah dijaga betul oleh para masyayikh kita. Terus mboten wonten kok nulis niku lepas-lepasan saking Quran, saking hadis, saking qaulul ulama, lepas-lepasan kalih literatur referensi niku mboten wonten.
Nah nek nun sewu tiang-tiang sakniki nggih ada dua kemungkinan, mergo kepedenen napa nomor loro mergo ora ngerti. Niku biasanipun nek nulis pirang-pirang halaman blas mboten wonten referensinipun. Blas mboten wonten marjiipun. Niki pun tebih saking napa nggih? Saking etika ilmiah, sampun tebih saking kaidah-kaidah ilmiah. Hadratus Syekh pun memberi contoh menulis kitab marji'nya itu Al-Qur'an, Al-Hadis kalian qaulul ulama sakderengipun. Terus nek kula sering memberi napa nggih, memberi nasihat kepada para mahasiswa misalipun niku kula gambaraken ngeten. Awake dhewe kita ini seperti orang yang tidak tahu karena ada dinding yang tinggi untuk melihat ilmu yang banyak. Nah, kita butuh referensi, kita butuh qaulul ulama sebelumnya. Lah qaulul ulama referensi itu kita jadikan sebagai apa? Sebagai tangga agar kita bisa naik. Tangga 1, tangga 2, tangga 3. Nek pun dugi tangga paling atas, awake dhewe saged inguk-inguk ruang sebelah di samping pagar itu sehingga kita bisa tahu dunia yang begitu luas. Maka sekaligus contoh menulis ingkang dipun paringaken dening Hadratus Syekh menika menjadi teladan bagi kita siapa saja yang mengembangkan ilmu agama maupun ilmu keagamaan untuk senantiasa menggunakan marji. Sepindah malih ampun ngantos iki menawi wonten ingkang Bapak Ibu guru, Bapak Ibu dosen, lajeng para mahasiswa, santri ingkang menulis pirang-pirang halaman blas mboten enten marji'e. Niki kula menyatakan mboten ilmiah. Ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono annal qur'ana ila akhirih iku muwafiqun sesuai cocok liqaulihi sallallahu alaihi wasallam maring dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupinipun dawuh innama bu'istu liutammima makarimal akhlaqi innama ing pestine perkara iku bu'istu den utus sapa ingsun liutammima supaya nyempurnake sapa ingsun makarimal akhlaqi ing pira-pira akhlak kang mulia ing mulia-mulyane akhlak. Fakafa mongko cukup bihadal hadisi kelawan ikilah hadis apane dalalatan dalile ala annal ghayata ing atase sak temene tujuan mimbi'asatihi saking kautuse Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tahdzibun nufusi bersihake jiwa mensucikan jiwa wa takrimul akhlaqi dan memuliakan akhlak di annal insana krono sak temene menungso iku innama yatamayyazu an ghairihi minal makhluqati binafsihi wa akhlaqihi krono sak temene menungso iku yatamayyazu beda sapa menungso an ghairihi saking liyane menungso beda minal makhluqati saking makhluk liyane binafsihi kelawan jiwane insan wa akhlaqihi lan akhlaqi insan. Terus menapa ingkang dipun terangaken wonten nggih kitab menika cocok kalian dawuhipun Kanjeng Rasul. Pilih Kanjeng Rasul menika diutus untuk menyempurnakan akhlak dan hadis ini cukup menjadi argumen bagi kita atas kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ini menjadi landasan nek ngen kuliahan disebut landasan
epistemologi, landasan ingkang sangat mendalam secara filosofis. Untuk apa? Untuk mensucikan jiwa dan untuk memperbaiki, memuliakan akhlak. Karena yang membedakan kita dengan makhluk lain itu ya di jiwa dan akhlaknya itu. Niki nek para mubalik sing lucu-lucu nika memberi contoh bedane menungso kalih hewan. Niku le memberi ungkapan sarkasme. Niki kula namung nirokke, mboten usah ditiru malih. Soalnya nek ditirokke tiru malih niku mboten apik. Bedanya bajing kalih bajingan niku ora ming tenggen napa? Nafas kalih akhlake. Iki mboten sah dicontoh nggih materi ceramah kasar niku. Nggih. Terus sepindah malih kita tradisi pesantren ini monggo mengaji itu adalah untuk mengambil suri tauladan, menjadikan Rasulullah itu kaca benggala sebagai cermin kita. Awake dhewe niki sepiro padane Rasulullah. Tentunipun kita meyakini nggih mboten padha. Adoh wong Rasulullah menika Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Rasul niku kados dene yakut di atas batu hitam. Yakut niku mutiara terbaik yang ada di dunia. Tuku regane pinten ibu-ibu? Sampun nate kagungan mutiara terbaik, Bu. Mang nyuwun kalih bapak-bapak. Nggih. Yakut niku kaya apa mboten ngerti kula ki, Mbak. Artinya Rasul sallallahu alaihi wasallam niku betul-betul manusia istimewa lah awake dhewe mboten napa-napa. Dadi nek upami didamel skala, misalipun Rasulullah niku 1000, awake dhewe niki ya paling-paling pinten Bu? Ya 10 napa? 10 man mungkin dereng enten. Nek Rasulullah niku 1000. Wong Rasulullah niku santun, tersenyum, kalau menyenangkan semua orang. Nek awake dhewe niki bon berangasan, kadang-kadang nggih nyakiti banyak orang pun beda adoh. Tapi awalipun piyambak kita semua di dalam mengkaji dan mengaji kitab ini menggunakan Rasulullah sebagai standar cermin kita untuk tahdzibul akhlak, untuk membaiki akhlak kita, untuk tahdzibun nufus, untuk memperbaiki jiwa kita. Wahakalan elingo ba'doma ing setengah saking perkara jaa kang teka poma min kitabillahi saking kitabe Allah minal ayati saking pira-pira ayat al muta'alliqati kang berhubungan bi akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam kelawan akhlake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus salajengipun badhe dipun terangaken menapa akhlak-akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten nggih keterangan-keterangan ingkang badhe dumugi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ayatul ula utawi ayat kang kawitan iku fi madhillahi ta'ala mertelake ing dalem pangalembanane Allah taala li khuluqi rasulihi sallallahu alaihi wasallam maring akhlake rasule Allah inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus nalika pertemuan
Sakdereng-sakderengipun Simbah Kyai Sonwasi Ridwan Rais Suriah nate menerangkan dan keterangan itu sampun masyhur wonten ing kalangan pesantren gitu, sampun nderekaken para kiai bilih menawi maknani alhamdu utawi sekabehane puji patang perkara iku lillahi tetep kagungane Allah ila akhirih. Nah, puji patang perkara niku salah satunya adalah pujinipun pangalembananipun Khaliq dhateng makhluk, pangalembananipun Allah dhateng makhlukipun. Lah pangalembananipun Allah dhateng makhlukipun menika antawisipun. Dan ini saya kira yang terutama adalah pangalembananipun Allah dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Milo saya meyakini bahwa Islam itu kalau dipahami dengan benar, insya Allah Islam itu sudah wasatiyah di dalam seluruh aspeknya. Wasatiyah niku napa? Wasatiyah niku mengambil tawasud bainat tatarrufain, mengambil jalan tengah di antara dua kutub ekstremitas. Kutub ekstremitasipun dalam konteks menika menawi dalam tradisi agama Nasrani, Nabi itu posisinya disetarakan dengan Allah. Nabi Isa itu posisinya disetarakan dengan Allah. Kalau dalam agama Yahudi, Nabi itu posisinya disetarakan dengan manusia biasa. Maka dalam agama Yahudi, Nabi itu banyak yang dibunuh oleh kaumnya sendiri. Sebaliknya dalam tradisi Nasrani, Nabi itu diposisikan sama dengan Tuhan sehingga menjadi bagian yang inheren di dalam diri Tuhan dan disembah secara inheren dalam Tuhan agama Nasrani. Lah Islam mboten ngoten. Islam itu tawasud bainat tatarrufain, berada di antara dua kutub ekstremitas. Inggih menika napa? Inggih menika menempatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mboten manusia biasa sebagaimana orang Yahudi dan mboten Tuhan sebagaimana agama Nasrani. Maka awake dhewe dalam tradisi pesantren kita semua ini ya menghormati Nabi berlebih-lebihan menurut cara kita. Dalam arti berlebih-lebihan itu yang penting tidak sampai menyejajarkan Nabi dengan Allah. Karena Nabi itu kan di atas manusia, di atas manusia biasa, artinya manusia apa? Ya istimewa. Nek manusia setengah dewa, nyebutin konten lah. Pokoknya intinya manusia istimewa gitu ya. Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu manusia istimewa, maka ya kadang-kadang niku mboten iso disalahke memuji Nabi secara berlebih-lebihan. Harus dipahami karena memang ini saking rasa cinta yang luar biasa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala rupinipun dawuh wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka lan sak temene sira Muhammad iku la'ala yakti ing atase ana sak dhuwure khuluqin azimin akhlak kang agung. Terus leres bilih Rasulullah niku manusia setengah dewa. Niki dalam tanda petik nggih, mangke ampun di framing. Mungkin nek sing mboten cocok niki di framing, wah Rasulullah kok dewa. Mboten. Rasulullah menika manusia di atas manusia, walaupun beliau manusia biasa. Karena dawuhipun Gusti Allah mengatakan wa innaka la'ala khuluqin adzim, terus di atas akhlak yang agung. Mila nek awake dhewe kok pengen nyonto Rasulullah niku isane nggih mung sekedhik, mboten saged total. Amargi Rasulullah memang di atas manusia akhlaknya. Jadi mangke menawi mau sirah wonten keterangan wonten cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika pulang dari bepergian jauh
Sebagian ada yang menyatakan ketika baru saja pulang dari peperangan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampai rumah kira-kira ba'da zuhur. Kemudian Rasulullah bertanya kepada Aisyah, "Ya Aish, wahai Aisyah, di rumah ada makanan apa tidak?" Terus Rasulullah ini tanglet kali Aisyah. Kalau bertanya kepada Aisyah, itu pertanyaannya bukan di rumah masakannya, menunya apa. Mboten kados Bapak Ibu. Nek Bapak Ibu kan, Bapak terutama Bapak ini nek kondur saking kantor, pertanyaannya kan di ten griya masak napa Bu? Jadi masak apa, menunya apa? Kadang orang lengkap menune men tas mrengut. Niku bapak-bapak model sekarang. Nah, bagi Rasulullah, keluarga Rasulullah itu biasa. Ada masakan apa tidak, wahai Aisyah? Lalu Aisyah jawabnya ya enteng saja. Wong karena sudah biasa. Wahai Rasulullah, hari ini tidak ada yang aku masak sehingga aku tidak memasak. Kira-kira nek bapak-bapak PCNU ngoten kira-kira pripun? Pokoknya mboten kacau nih, mboten karuan. Tapi kalau Rasulullah ndak, Rasulullah pun biasa. Ya sudah Aisyah, kalau begitu seperti biasanya saja. Pripun seperti biasanya? Awake dhewe poso ngantek engko maghrib. Biasane nek maghrib enten sahabat sedekahan kurma setunggal, kalih, tiga. Ngoten. Jadi itu dalam tradisi keluarga Rasulullah biasa. Mila ibu-ibu niki pelajaran nih, Bun. Ini ada pelajaran untuk ibu-ibu. Monggo sami bersyukur pinten mawon rezeki yang dipun paringaken suami panjenengan. Mas ini ibu-ibu yang barengot ngrenengi kula niki. Lah sithik le maringi. Ampun ngoten, disyukuri, pinten mawon disyukuri. Lajeng sasampunipun ngoten leres, dereng sida maghrib niku enten ibu-ibu tua sing secara fisik pun lemah. Lajeng ibu-ibu tua niki matur dodok-dodok dalem Rasulullah. Ya Rasulullah, kula niki wit esuk ngantos dinten niki dereng masak. Niki putu-putu kula do nangis nika mergo ngeleh kula masakke watu mawon nika tenggen dandang nika kalih banyu. Jadi ibu itu belum memasak sama sekali. Kula tak nyuwun panjenengan ya Rasulullah. Ibu-ibu nek kinten-kinten jenengan ngoten jawabnya pripun? Jawabannya kira-kira gimana Bapak? Nek cara kula nggih kula jawab padha ngoten nggih. Nggih kula cara kula jawab padha. Nggih. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena memang sudah dinas oleh Allah di dalam Al-Qur'an, akhlaknya berada di atas akhlak mulia manusia pada umumnya. Maka Rasulullah kemudian berkata kepada sang ibu tua itu, "Wahai ibu, datanglah ke warung sebelah." Dereng teng warung NU riyen nggih. Pokoknya datanglah ke warung sebelah. Ambillah, mintalah secukupnya dan sampaikan kepada pemilik warung Muhammad Rasulullah yang akan mengembalikan pinjamanmu, yang akan nyarutang pinjamanmu jika Muhammad Rasulullah sudah memiliki uang untuk mengembalikan pinjamanmu itu. Pun, ini kira-kira menungso biasa apa manusia setengah dewa? Pun, golek teng pundi mawon nggih angel ngaten iki. Mila leres menawi Allah niku nggen Quran memuji Rasul itu banyak ayat. Antawisipun yang dipun serat kalian Hadratus Syekh menika menapa wa innaka la'ala khuluqin adzim. Wonten meneh ayat laqad kana lakum fi Rasulillah ingkang kala sampun kita waos. Wonten melih ayat
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Lho niki mboten sakbaene menungso, nabi men mboten nabi sanese Rasulullah, mboten diparingi predikat sifatipun Allah niku dilekatkan kepada Rasulullah. Mboten wonten nabi selain Rasul yang dilekati sifatnya Allah langsung oleh Allah langsung, yaitu Rauf dan Rahim. Hanya Rasulullah yang dilekati oleh Allah sifatnya Allah. Ini bukan bahan-bahan. Sing lekatke Allah, sing dilekatke sifatnya Gusti Allah. Rauf Rahim. Niki luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika. Lan kata sangat ayat-ayat ingkang sejenis ayat-ayat yang sejenis tadi itu banyak sekali. Hadhihi utawi ikilah ayat iku syahadatun rabbaniyatun, persaksian kang bangsa rabbani, kesaksianipun Gusti Allah linabiyina maring nabi kita rupinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi annahu krana sak temene Kanjeng Nabi ku kana ana sapa Kanjeng Nabi ala janibin adimin, ing atase aspek kang agung, ing atase sisih kang agung, minal akhlaqi saking biro-biro akhlak al karimati kang mulia, lam yanal ora merkoleh, walayanaluhu lan ora merkoleh ing akhlak sapa ahadun wong suwiji minal khalqi saking makhluk. Terus ayat-ayat Al-Quran yang ngalembono, yang memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu oleh Hadratus Syekh disebut sebagai persaksian ketuhanan, persaksian Tuhan, persaksian Allah kagem Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atas apa? Atas aspeknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana kemuliaan akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menika tidak diberikan kepada seorang pun kecuali hanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kepada makhluk manapun ya hanya diberikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono janib utawi aspek